Saat akan mengecek sarang burung perkutut, ternyata ada indukan burung perkututnya yang mengerami. Ini sudah 7 hari saat kami melihat pertama. Ternyata masih ada 2 butir telur. Di pohon lain kami juga menemukan sarang burung perkutut lagi, yang ada 2 butir telur juga. Setelah kami berjalan lagi, di sini kami menemukan sarang burung puyuh atau gemek. Itu terlihat ada 3 butir telurnya.